Et ass ëmmer scho geschwat ginn, datt mer géinge fäerten, et géing Krich ginn. D'Leit waren onroueg an dann huet et geheescht, deen Hitler, dee fänkt e Krich un an dee wäert dach net op eemol iwwer d'Grenz kommen an eis do iergendeppes undoen. An ech war nach kleng, ech hat knapp 6 Joer, an géint den zéngten, eelefte Mee, do, et war esou en herrlecht Wieder, mee ech hat Féiwer, dat kann ech mech nach esou gutt erënneren, an ech hunn awer d'Leit héiere vun der Strooss ruffen, ewell sinn se do, d'Preise kommen, d'Preise kommen, mir musse fort. Mir hunn dunn e Weenche gepaakt mat all Méigleches. Du si mer a Richtung Frankräich gaangen an d'Nopeschfra, déi war mat hirem Jong am Éislek, dee war esou al ewéi ech, dee war do bei der Famill op Besuch. An seng Bomi a säi Papp, déi waren awer zu Diddeleng an déi sinn du mat eis fortgaangen. Sou war déi Famill ausernee gerappt ginn an déi Bomi, déi war och schonn al an déi sutz bei eis um Beentchen an ech hu misse mat mengem Féiwer, déi awer herno besser gi sinn, zu Fouss goen an da sinn ech alt gedroe gi vu mengem Brudder an d'Gabi, meng Popp, hat ech missen doheem loossen, well fir esou eppes war keng keng Plaz. An du si mer dann iwwer Amneville, do hu mer eng Nuet an der Schoul geschlof an si mer virugaang an mer waren op eemol zu Fontaine, huet dat geheescht, an mir sinn do d'Strooss erofkomm An du ass eng eng Fra op eis zoukomm, an si haten esou en en Haisschen niewent hirem, wou als Keller war, deen hu se ausgeraumt an dat hu mir zur Verfügung gestallt an do hu mir zu 5 dran gelieft. Mäi Brudder, deen eelsten, dee war esou e groussen, an deem hunn ëmmer d'Féiss ënnen zum Bett eraus gekuckt, war net genuch do fir en zouzedecken. Awer also ech als Kand, et war eng fir mech keng schlëmm Zäit, well déi Leit waren därmoosse léif an hunn och do eng ganz grouss Sympathie fir d'Fransousen iwwerhaapt kritt. A meng Mamm huet mat deene Leit an de Wéngerte geschafft, mäi Papp huet misse bei der, vun der Eisebunn aus schaffe goen. Mäin ee Brudder, dee war beim Bäcker an deen anere war beim Bauer, sou datt mer eis awer net ganz onnëtz virkomm sinn. A meng Mamm huet ëmmer gesot, Hoffentlech, wa mer heem kommen, haten se eng kleng Stiffchen hannenaus, steet déi nach, wann d'Haus och zesummegefall ass, wann déi Stiffchen nach do ass. A mer hate Chance, eist Haus war guer net futti, meng Popp louch nach um Dësch an der Stuff. Mee et waren an an Diddeleng selwer, am Quartier Schmelz waren Haiser futti an da waren nach e puer Haiser an e Koup an an Diddeleng, mëtten an Diddeleng. Jo, meng Mamm, déi hat eis eist bësse Sëlwergeschier esou gutt verstoppt am Späicher hannerem Dagespäer, datt et Méint gedauert huet, bis se et erëmfonnt huet. Mee am Krich duerno hate mer guer net esou vill Chance. Do ass mäin eelste Brudder, de Willy, agezu ginn an hien huet misste mat deenen allerleschten an den Arbeitsdienst goen an en ass direkt un d'Front komm an en ass nëmmi erëmkomm. A meng Mamm, déi koum ni do driwwer ewech. D'Evakuatioun, déi huet jo dann nëmmen 3 Méint an en hallwe gedauert. Awer de Krich, deen du komm war, dat ware 4 Joer, bal 5. Dat war eng ganz ellen Zäit. Do huet keen deem anere méi getraut. Ech als klengt Kand hunn doheem héieren, wann den Englänner gelauschtert ginn ass, dann hunn d'Dieren all missen zou sinn. Ech hat awer eng kleng Spillkomerodin, deem säi Papp war Blockleiter, dee war ganz däitsch ugehaucht. An dat war da ganz schwéier fir d'Elteren a fir d'Kanner och. Et huet een awer gespuert, schonn als ganz Kleng, datt een de Mond misst halen. A wann ech dann aus haiteger Siicht zréckkucken, kënne mer eis awer wierklech glécklech schätzen, datt mer e vereenegt Europa fäerdeg bruet hunn a schonn iwwer 70 Joer kee Krich méi haten. Well Krich ass näischt Schéins.